셰프님한테 이거를 한국가서 없는 재료 어떻게 제가 대체를 해서 만들 수 있을지 한번 물어보고 한국가서 한번 꼭 시도를 해보고 싶기는 해요. 오슐나뚜스 여러분 안녕하세요. 트레비앙 신지은입니다 오늘요 저는 에꼴 드키진 알랭 디케스에 예, 와있어요. 되게 프랑스에서도 가장 유명한 요리 학교 중에 하나인데요. 여기서 제가 사실은 이번 출장을 미식 캠프 때문에 왔거든요. 그래서 음식을 사랑하시는 분들과 함께 와서 요리 아틀리에도 하고 와인 아틀리에도 하고 이러려고 왔는데요. 오늘은 여기에서 요리를 배워보도록 할 거예요. 그래서 셰프님한테 오늘 어떤 요리를 배우게 될지 간단히 물어보도록 할게요. 안녕하세요. 프리에브 누프에서 떼. le plat qu'on va cuisiner ensemble. Bien sûr, on va cuisiner euh, du macro avec euh, une condiment au wasabi et de la betterave en pickles et une betterave cuite au four. Lors de quelle occasion qu'on pourrait manger ce plat C'est un plat euh, assez euh, euh, simple euh, qu'on peut euh, proposer euh, tout au long euh, de l'année. Mm -hmm. Sauf que, euh, bien sûr, on va changer euh, euh, par rapport à la pleine saison de la, de la betterave. Donc, il faut toujours suivre la saisonnalité des produits, mais la technicité, on peut la reproduire avec des autres légumes et des autres poissons. Alors, si l'on ne trouve pas quelques éléments euh, chez nous en Corée, euh, comment on pourrait faire Est-ce qu'il y a des, euh, des ingrédients euh, qu'on peut remplacer bah, En fait, euh, tant qu on, on, comme, on, comme je disais, tant que vous gardez la même technicité de l'assiette, euh, vous pouvez remplacer, selon vos envies, euh, pratiquement euh, tous les ingrédients. Au contraire, euh, c'est vraiment dans l'esprit euh, de la cuisine de l'inducasse du chef, euh, vraiment de rester euh, avec euh, des produits du territoire où vous vous y trouvez. Euh, les faire propres avec une technique. Et, euh, et je suis sûr que vous allez trouver euh, des bons assaisonnements et des bons produits qui vont bien se marier avec ces euh, plats. Mm, D'accord. Alors, euh, là, on va faire aussi les choux, oui. aujourd'hui, n'est-ce pas? C'est euh, vrai. Est-ce que les choux euh, font euh, partie des desserts préférés des Français ou pas? Alors, ah je ne sais pas si c'est <laughs> les desserts préférés des Français. <laughs> euh, en tout cas, je sais qu'il est vraiment bien apprécié en France, donc on en mange beaucoup. Alors, pour Mais... vous, c'est le numéro un dessert? Ou, euh, ouais, oui, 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 tout, bon tout à fait. <laughs> Mais ils ont la on, on a la chance en France d'avoir une, euh, une pâtisserie euh, euh, des très très hauts niveaux, donc mm -hmm. du coup on a le choix entre les desserts. C'est sympa. Et dernière question, est-ce que l'on peut fusionner alors euh, ce plat qu'on va cuisiner ensemble avec euh, des plats coréens comme euh, kimchi ou euh, plats piquants ou pas euh, Tout à fait, oui, oui les, les, les plats qu'on va cuisiner, il va être plus dans l'étonnalité de l'acidité mmh. et du sucre et de la betterave. Mais euh, pourquoi pas mélanger euh, tout ça avec du bon kimchi qui donne un peu plus de peps et euh, qui va peut-être... Euh, euh, donner euh, un peu plus de décor justement euh, euh, au plat. De mmh. euh, toute façon, euh, tant que les bons produits, euh, bien cuits et bien assaisonnés, euh, voilà, tout est, tout est dit, tout est fait. Il n'y a, a pas beaucoup de choses à faire. Alors, euh, on va aller cuisiner ensemble On y va, hop. on y va, on y va. On met le tablier. 오늘 만들 요리는 고등어 요리인데 일단은 비트를 먼저 구워줄 건데요 이렇게 은박지에다가 비트를 넣고 올리브유를 이렇게 조금 넣고 타임을 조금 넣고 그다음에 분홍색 마늘을 으깨서 넣어주라는데 껍질째 넣으면 향이 더 좋다고 해요 이렇게 마늘을 넣고 소금을 뿌린 다음에 그다음에 이거를 은박지를 싸서 2분에 익힙니다 먼저 제 것도 오븐에 넣어볼게요 Pareil, hein? Je vais pas le jeter, je vais le mettre à côté. Ok? Et ensuite, regardez, on va enlever les arêtes qui sont tout au milieu là. Ok? Passer à contre-essence, on va dessus en dessous. J'étire du poisson délicatement, hein? Un peu comme ça. Et je laisse l'arête là-dedans. 고등어 살을 살짝 잡은 상태에서 뼈를 뽑아주고 그 다음에 안에다가 넣어주시면 돼요 오케이 그럼 으로 잘라줄게요 오케이 okay. 그리 응. so 살짝 중앙으로 살을 모아준 상태에서 을내시는거야 뭔가 이렇게 Okay. Juste parce qu'on va le mariner. Okay. Et après, on fait toutes les semaines. Un quart de sucre okay. par rapport au sel. Okay. Alors, derrière moi, en traitant, on va s'occuper aussi des pickles de lait Donc, en, en l'anembre, c'était pour les poissons, donc 네. les couteaux à poissons. Si vous avez vu le c h i k c 에 u n vous avez c le Okay. 저는 지금 백부추를 넣으셨고요 백사부우, 아메리오케 어, 이게 이 지금 끓기 시작하면은 바로 옆으로 빼주시면 돼요 김치요르페어 아, <laughs> 아 유럽식 김치라고 보시면 <laughs> 돼요 그 다음에 위쪽은 이렇게 살살살 긁어주세요 오케이, okay. okay. 아이쿠만돌리나 아.

On peut mettre un peu de poids. Alors si vous faites ça avec les, les fins de betteraves vous pouvez les faire tomber dans une poêle. Et on va un petit ah.

Et là, on prend le poisson. On tient un petit peu. On descend un peu la température. On y va L'important, c'est au début, hein, vraiment le garder comme ça. Et en fait, vous si, voyez, si, si on laisse, il va se rétracter. et juste comme ça hein. j'arrête on va le poser là 저희 올려 주거 이제 이름이 이 예, 셰프랑 같이 고등어 요리 만들어 봤는데요. 너무 과정이 복잡하고 힘들긴 했지만 진짜 맛있을 것 같거든요. 한번 먹어 볼게요. 고등어가 아까 구울 때 진짜 짧게 구워가지고 어, 이거를 이렇게 먹어도 되나 하고 조금 의심스러웠는데 진짜 기름지고 부드럽고 약간 고등어 맛을 진짜 잘 살린 조리법인 것 같아요. 너무 맛있어요. 별로 고등어의 비린 맛도 거의 안 나고 밑에 소스가 약간 상큼해가지고 그 맛이 조금 느끼한 맛을 잡아주기도 하고 비트 소스도. 되게 잘 어우러지네요. 이거 추천하세요. 집에 가한번 해보고만. 할까요? 오, 너무 맛있는데요. 추천은 솔직히 못 하겠어요. 너무 어려가지고 워 그리고 찾을 수 없는 재료도 너무 많을 것 같아서. 근데 제가 셰프님한테 이거를 한국 가서 없는 재료 어떻게 제가 대체를 해서 만들 수 있을지 한번 물어보고 한국 가서 한번 꼭 시도를 해보고 싶기는 해요. 제가 한국 가서 시도하고 저만의 스타일의 퓨전 버전, 한국에서 가능한 스타일대로 한번 알려드리도록 할게요. 그럼 다음에도 좋은 콘텐츠로 찾아오겠습니다. 오고. Bye.